En condiciones normales el resultado es adecuado, sí, aceptable. Voces cercanas, sonidos ambientales suaves y un registro general suficiente para videos diarios o grabaciones casuales. En situaciones con viento moderado, como al caminar al aire libre o hacer tomas con un selfie stick, el procesamiento hace un muy buen trabajo reduciendo las ráfagas más seguidas. Aún así, la reducción es digital y en ciertos casos aparece compresión en las frecuencias altas, algo común en cámaras de este tamaño.